Бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев Аммаҕа сырыытын иитинэн сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһин туһунан мунньах ыытта. Республика үрдүнэн от үүнүүтэ куһаҕана суох кэнники икки сылга кэккэ кыһалҕалар тура сылдьыбыттара. Бүгүҥҥү күҥҥэ Горнайга, Кэбээйигэ, Өлүөхмэҕэ, Бүлүүгэ, Эбээн Бытантайга оттуур сирдэр ууга сыталлар. От ыйын үһүс-бэһис күнүттэн окко киирии саҕаламмыта. Сабаҕалааһын быһыытынан сөптөөх кыстык отун ылар былааннаахтар. Амма улууһа сабаҕалаан көрүнүнэн быйыл 29 тыһыынча тонна отунан сылы тахсыахтаах. Ыһыыны барытын ыыттылар, 14 нэһилиэгинэн икки аҥаар тыһыынча киһи окко тахсыаҕа, тыһыынча техника үлэлиэҕэ, 29 мобильнай этэрээт тэрилиннэ. Быйылгы былааммыт биһиэнэ республикабытынан 459 тыһыынчаттан тахха тоннаны биһиги оттуохтаахпыт. Ити былаан быһыытынан. Оттон билигин прогноз, улуустартан ылбыт прогнозпутугар где-то биэһэн тыһыынчанан кыра буолуо курдук. Ол курдук кэккэ улуустарга холобура бу Горнай, Өймөкөөн, Кэбээйи, Өлүөхүмэ, Бүлүү улуустарыгар былырыыҥҥы ардахтар уонна бу быйылгы ардахтар оттуур ходуһалара ууга баран онно эмиэ ыарахаттар бааллар. А так сүрүннээн республика үрдүнэн от үүнүүтэ куһаҕана суох. Олор бу кэнники икки сылга.